kuva mwene byuma uvwala bilambe bimpa bya mushinga mukola gitugu jonsu uvuja bilenga usanga kuva kabiri muntu muveli jina jenda lasa uvone byuje mubiri mujima ulala ku kibi cyanzu bwa mwene byuma uvo ushinga kujya bisusu kile biwa bimata kumesa mwene byuma kabidi mbwa yivo yifika bwa kula kamumpoteye mufela kufu banjalo banvile mukulu kumwambula kuya kumuteka mujulu pabu hivi na Abrahamu mwene byuma kufa kama umushika mwene byuma uvuke ngakana bikola mukando ntukabafu ukenza kana kumona ya Abrahamu kubula Lazaro mwikala pabu hivi nene nankukwele ijine tatu Abraham ungumvile kulusa tuma Lazaro atolusongolo muri wenda mu mayi bwakuntaraja faluji bwalunjinke ngakana bikola mukajilwaka kaji Abraham kumwanda munene mwana fulukane uvo mupete byuma bya bunge bawuci wone moyifana diba Lazaro uvone makenga mafulu pindiyewo beli bamusamba munemu kadi wewe udi mujike fuluka kabijine bankaji betu nenu bajiluvo mulule nankubantu kabena mwakumbuka kunu kufika kunu jakuto kabili kabena mwakumbuka kunu jaku kufika kutuje kuto kamwene byuma kwambene tatu njinkusengelelene tuma Lazaro munzu mu mwatatu wanyu mujibana betu babalu mabatana aya kubeji muje bwakabe fike babu mwaba wa makengeo Abrahama kwanda munene bana benu bajini mos ne bambi bali mwakuba jimuja babateleja mwene byumene tatu Abraham ebika byene bikumba nato kali bikala muntu mubika kubafu muye kumonangana nabo nibagilene kaji Abraham kumwambilene bikala bubabenga kutelesha mos na shabambi muntu na shayeye mubika kubafu kabena mwakumwita bato